nibutse nubwo ndondogoye mu gisirimba nibutse umunsi umwe 2008 nibwo gucya nari nshatse kimara gushaka manuka mva ruguru kundondo bamari baradutega tukimanuka amajoro tukaza nyine muri Kongo nuko byari byarangiye Bwana sifiwe ndabikweze kandi nta munsi nari nasenga ngo mbwire Imana ngo Mana ndagushimye ko wa munsi wandize kuko twasimze intumbi z'abantu babiri barashe twari kumwe bagenzi banje naje gusura kumenya ubwenge ngeze ku mugorore dushitse tekereza kuva muri kiriya kibira cyo muri Ngoma abantu bazi mu Ngoma muri Mihanga mugasubira mukaganira ko mushitse mugeze ku mugorore ubundi ibintu by'Imana nukubyuza mu mutwe ukabitekereza ukabitahura kuamini pasipo kuona ilafaa katika safari siku moja atatuchukua kuamini pasipo kuona ilafaa katika safari siku moja atatuchukua usifiwe Yesu Kristo Mwokozi nzuri kabisa baba wewe usifiwe baba Yesu Kristo maana wewe Bwana nitakuona amina usifiwe Yesu Kristo Mwokozi nzuri kabisa usifiwe Yesu Kristo Bwana wewe Bwana nitakuona kuamini pasipo kuona inafaa katika safari siku moja atatuchukua usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona
sinzi umuntu uduhagaritse umuhagarikizi yahakanye. Haleluya. Noneho Asani yavuze amakuru mutazamwumva. Twebwe dukunda kuvuga ibintu by'abandi, dukunda kuvuga amashimwe y'abandi, ibitangaza by'abandi, ariko umuntu tarakwega igitangaza ciwe. Kandi buriya kenshi nibyo biza bidutera kudakura cyane, gusenga imbaraga z'undi Imana yamugiriye. Haleluya. Nibutse nubwo ndondogoye mu gisirimba, nibutse umunsi umwe 2008 nibwo gucya nari nshatse nkimara gushaka, manuka mva ruguru kundondo, bamari baradutega tukimanuka amajoro tukaza nyine muri Kongo. Nuko byari byarangiye. Bwana sifiwe. Ndabikweze kandi nta munsi nari nasenga ngo mbwire Imana ngo Mana ndagushimye ko wa munsi wandize, kuko twasimze intumbi z'abantu babiri barashe twari kumwe bagenzi banje. Naje gusura kumenya ubwenge ngeze ku mugorore dushitse, tekereza kuva muri kiriya kibiraco muri ngoma, abantu bazi mu ngoma muri mihanga mugasubira mukaganira ko mushitse mugeze ku mugorore. Ubundi ibintu by'Imana nukubyuza mu mutwe ukabitekereza, ukabitahura, ukabyumva. Wamara ukima ibitekereza amabwire y'iki isi ikwita, n'iki isi kuvugaho, n'iki isi guharibika, kuko nabyo byeze. Wamara ugatekereza imbaraga z'Imana gusa yonyine, imbaraga z'Imana ya Isiraheli, hatari igitekerezo cy'umuntu n'umwe, hatari imbaraga z'umuntu n'umwe. Haleluya. Kugusa Yesu. Ndashima Imana kubavandimwe nabonye Bigoro n'umuvandimwe uyu mugabo nibaga izina giye uhajye kuru nziza dorukana kera cyane Buvira kera. Imana ishimwe ko dutaramanye, tugeze mu bihe gucyo umuntu uzozuhura n'undi ukamuhunga, ukamuhunga gucya umugenzi wawe, bitewe n'iki n'ukundi imbaraga z'Imana zigenda zishira mu bantu. Ariko Imana ishimwe ko duhuye mukira abagabo. Bwana sifiwe. Dusubira tube ngabahudumiye buke, ndiyo niturangiza ikirere c'Imana babivuze bano bavandimwe bariko baramye. Paranira kugira ngo tunezerwe gusa tugeze mu rusengero, nta kindi kintu kimwe. Paranira kumva ko twonezerwa gusa, wizigwe paranira ko twonezerwa gusa. Dutangara rero nitumara tubyina gusa. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo pia subirana singa atukuzwe pima sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Ako kitu dome uzubwira Imana ngo Mana naho noba narateshutse, ukamenya neza ko wateshutse ku Mana, uzawinginga Imana yewe Imana ni nyembabazi, iracadutegeye amaboko kugira ngo nawe winjire. Hari akajambo ejo bundi nasomye muri Bibiliya ngo naruhebwa yoke. Ujya muntu muzamuvuga ngo ni ikivume, naruhebwa yokizwa. Ariko twebwe nitwe tugenda tubaraza n'imindege nkeya zindiho, abacu bagakubitira gusa kugira ngo banyaraze nshiri. Ariko bandi sibyo, turafatana tukegerana tukibumba tukirema inteko yo kuba umuntu umwe. Curanga
murakoze cyane. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Tukuzwe milele. Bwana sifiwe. Baba wa majeshi. Yesu atandukaniye n'ibindi bintu byose byaremwe. Ntawojya saa sita ngo hage ngo saa munani bamuzanire bya bintu abishobora. Tiwo kaminga saa sita ngo saa kenda ngo uyinikize ngo aricukura. Bwana sifiwe. Tiwo ngwizoga saa sita saa munani ubugisinze no kuzagwereza icupa kamuza utembagara. Ariko Yesu suko. Haleluya. Haleluya. Tugire guke. Bwana sifiwe. Atukuzwe sana. Ndanezerewe ko ntaramanye n'inshuti yanje Bigoro. Twaherukanye kera turi abanyeshuri bereye umuntu mwiza 2010. Imana ishimwe. Dutereza haleluya. Sinzi abantu bari batibutse gutya. Bwana sifiwe. Nimba umuhagarikizi yoreka tugasa tugashamuraho tukimira ibintu. Mana ya Israeli. Mana ya Hallelujah, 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 hallelujah. Haleluya. Baba milele. Bwana sifiwe. Ijambo ry'Imana rizarivuga ngo abantu buri insika batinjiriye mu irembo. Bwana sifiwe. Ngo abo sabungeri b'umukumbi ngo nabibyi n'abanyazi. Amen. Magambo make twohekera gusa kuri iri tukicara. Jina lako litukuzwe milele na milele. Bwana sifiwe. Je ngiye gusenga nta komanteri nyinshi. Nta nizongira. Ndashima Imana ko dutaramanye na Bigoro. Derukana kera. Cyane. Twaryanye ubukuna cyane. Amajeshi. Imana bomugisha. Ndashima Imana ko dutaramanye na Ruhumuriza. Amen. Tugiye gusenga. Nitumara tutanga umwanya kumuhagarikiza. Titwokwama tuzi nawe cyo nitumara tureke gusenga. Reka dusenga Imana. Abafite amapendo nibaza. Bajya bafite amapendo nibigira he.
ngawe wakubita buke yabavuze ipendo n'impanuka muri se pendo Ai mana we. Mana mwizina rya Yesu turaguhimbaje ma duhimbaje ineza yawe no gukomera kwawe dushimye kugira neza kwawe Mana. duhimbaje ubuntu bwawe bukomeye dushimye uburinzi bwawe asandi Mana ko wongeye kuduteranya abangana gutya asandi kunejeje imitima y'abangana gutya wamana ya Isiraheli gikomeye we asandi ugize neza ma asandi ugize neza ma asandi ugize neza ma ugize neza data uyu mwanya twishiyemo uyu mwanya turimo uyu mwanya n'uwawe w'amana ya Isiraheli we wino ubanira buri muntu wese wino ubanira buri muntu wese wino winjira mu mutima wa buri muntu wese turagusaba abashe kukumva w'amana ya Isiraheli we umukunzi wanje we turagusaba byiringiro bisima turagusaba kugira ngo turinde imiguzu y'intare Mana turinde imiguzu y'intare Nombre de sa visa nayi turinde inyamaswa Mana we turinde inyamaswa Moyonde la katitini za turinde inyamaswa z'inkazi ferie turinde inyamaswa z'inkazi turinde inyamaswa z'inkazi turinde inyamaswa z'inkazi Baragaza umwuka wawe wera zibashe kwimura imbaraga z'ibidafite baragaza umwuka wawe wera zibashe kwimura imbaraga z'ibidafite ubwiza bwawe n'imbaraga zawe ziri hano hantu baragaza ubwisima zayo baragaza umusozi wawe kendi sakite paonda la barre de sa fe turagusabye nerarinde sangulanganda la turagusabye jambo w'Imana kugira ngo ukore imirimo Paine randa ubushake bwawe n'ubutugabwe je ne savine kaonde la borne turengere Mana turengere muri bino bihe Mana we turengere muri bino Bana n'abagore bicaye hano hantu biriya Bana bimeze n'abagabo bicaye hano hantu ubana n'abasore turengere Mana we n'izina rya Yesu turengere abahungu abakobwa n'abahungu turengere abagabo n'abagore kuragije ngo rwo turengere muri kenya turengere muri kenya turengere itorero ryawe Mana enizangula katira borde zalarie jeunesse menanda langonda amina titasike la borde zave kararide nangula atride moya nda anso praidini sambre de savisation n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu baragaza umuka wera baragaza umuka baragaza imbura zikimika zikora imirimo duhamagaye muri uyu mwaka arizo zivuga arizo zigana nesherese abagaragu bawe Mana erari desambre la nesherese abagaragu pri desambre doneka medona sakite la borde nesherese abagaragu bawe nesherese abagaragu baragaza umuriro usimuriza imbere kitira rine borde amira desafosire Mana we hayi data we ndaguhimbaje Mana turaguhimbaje ndagushimiye kuko kukuza ukoze imirimo n'ibitangaza asandi kukuzukora hakaba hari icyo asandi uremye kukuzutegeka hakaba hari icyo neza wubatse bwawe ubashe kuganza hakaba hari ibyo neza yawe usenyuye ubwaze imitima y'abantu bose hakaba hari ibyo usenyuye n'izina hakaba hari ibyo usenyuye Mana usenya ibikuta bikomeye shimwa gitare gikomeye kuko ukoze imirimo n'ibitangaza ndaguhimbaje gusinya turagushimiye kuko uzemeye kandi ukaba ubikoze mu izina ryawe data dukoma amashyi dushima Imana ku bikorwa byose bivuye kubera hano hantu